Hello family members, apna sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 282 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 9th of Feb 2021 hisab te janai dibo. Video shuru na kura agete apna ke ekta request ase, video khushi paise hoile like, share kuri dibole napahori dibi. Aro jodi kunba manu notun ase hoile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina important news update sabole karne. Etia aji la para khobor janai di ase. First te ase, moi apni ke last time hi koi dise, China aro India tu hoile no bar nishina kotha kurise, etu military level te, high level te. Hoile bi etia tak bi eku conclusion te aha nai, bhal hobo, bia hobo eneka. To yate China khan para tu hoile ulta India khan logote koi ase ki etu ki problem jai ase, India khan para hi create kura laga ase, India manu khan para hi bana laga ase koina India ke blame kurina koa la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, kali Sunday din te etu notified kurina koi di ase ki Kashmir te para almost 100 youths khan tu hoile Pakistan te visa lui kena ja khan tu hoile haraishe koa la tu dikhibo pari ase. Yate IPS officer para koi ase ki kunba tu hoile naha hoi jaise aro kunba ahishe hoile bi missing ase ena koa la tu dikhibo pari ase. To takhan para koa tu hoile etu bishi dangerous ase koa la tu dikhibo pari ase. Kile mane etu khan logote tu hoile ekta brainwash kuri di kena alag alag etu nahua laga jis India te etu anti India propaganda phelabole karne etu khan ke istemal kure koina koa la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, dunia te sobse bia para etu natural disaster para etu flood kobi, earthquake, alag alag etu landslide khan para affect kura laga countries tu hoile tinta ase, United States, China aro India ase koa la tu dikhibo pari ase. Etu khali 2002 aro 2019 laga majo te para etu tinta country te para hi 280 crore etu manu tu hoile disaster para affected hoise koi ase. Aro etu hoile 70% of the global total koi ase. Mane dunia te eneka natural disaster hua laga etu tinta country para hi 70% tu lua laga tu dikhibo pari ase. Report hisab te koa ase ki 79,732 manu tu hoile murishe koa ase India te 2000 to 2019 hisab te koa ase etu. Aro 108 crore manu affected hoise koa ase aro 321 incidents eneka laga look paise koa la tu. Etu tu hoile according to United Nations Office for Disaster Risk Reduction para koa la tu dikhibo pari ase. Aro China khan tu hoile 577 natural disasters ahishe koa ase China te. Aro etu hoile moi koa nishina 2000 to 2019 laga report hisab te koa ase 173 crore manu affect hoise koa ase China te aro 1.13 lakh manu murishe koa ase. Aro United States te tu hoile 467 incidents eneka laga look paise koa ase natural disaster tu hoile aro 11 crore manu etu affect hoise koa la tu dikhibo pari ase. Report hisab te koa ase ki India te 21st century para lui kena etu extreme climate changes aro alag alag eneka tu hoile bishi increase hoi kena ahi ase koa la tu. Etu tu hoile Minister of Earth Sciences Harsh Vardhan para Lok Sabha te etu last week etu question kura laga te reply dia tu dikhibo pari ase. Aro specially sob jaga te dunia te etu bishi natural disaster aha tu heavy rainfall, barish bishi aha laga aro flood para hi bishi loss hoi ase dunia te koa la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, according to the Ministry of Electronics and Information Technology laga report hisab te koa ase ki Google khan ke takhan para koa hisab te para 100 instant loan apps khan tu hoile Play Store te para remove kuri dise, phelai dise koa la tu dikhibo pari ase. Aro etu khan tu hoile report hisab te koa ase personal data khan misuse kuri laga, fraud kuri dia laga aro unlawful practices kura laga te para phelaise koa la tu dikhibo pari ase. Moi apni ke last time koise etu instant loan laga naam te para apni khan laga information data khan jor kure aro apni ke thukai di etu karne iman 100 nishina phelaise hoile aro bi Play Store te bishi fraud laga ase. Almost 100% moi apni ke koi ase instant loan laga tu hoile 99% tu fraud bia hi ase. Tate 1% hi genuine laga thakibo pare. Etu karne ketia bi apni khan ena laga te na jabi. Aro the next ase, etu tu hoile moi biswas kuri ase, sob manu para agree kuribo koina. Apni khan agree kuri ase koile etu manu ke niche te comment section te likhibi. Actor para political manu hua laga Shatrughan Sinha koina. Etu manu para tu hoile government khan para etu Sonu Sood logote Padma Award na dia laga opor te tai disappoint ase, tai khushi na pa la tu dikhibo pari ase. Tai para koi ase ki Sonu Sood para kura nishina kunbi kura nai, tai real hero ase, tai ke government para award dibole lagise hoile tai ke etu Padma Award tu dia nai, etu tai para khushi na pai koa la tu dikhibo pari ase. Apni khan agree kuri ase na nai, niche te likhibi. Aru etu next ase IMD laga report hisab te koa ase ki etu peninsula India te sobse warmest bishi gorom hua laga tu hoile 100 years, 100 years majo te January etu sal te record hoise koila tu dikhi ase. Etu khan tu hoile koa nishina South India phale kobi, apni khan etu Tamil Nadu, Puducherry etu khan ase koa tu apni khan etu bi janai di ase. Etu khan sob kile hua ase koile global warming para hua ase. Etu karne moikhan sob environment ke protect kuribole time ahishe koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aru etu next ase, moi apni ke etu la opor te lagatar update di thaki ase. Etu Uttarakhand te glacier para etu para melt hoi kena flood ahi kena manu khan murishe aru bishi haraishe koina. Etia aji laga report hisab te koa ase 26 manu murishe koa ase aru 171 still etia bi harai kena ase, male napai kena bisari ase koa tu dikhibo pari ase. Takhan nimite bi prarthana kuri dibole request kuri ase. Aru etu next ase, yate health ministry laga report hisab te koa ase ki India te 24 days majo te 60 lakh manu COVID-19 vaccine tu maribole parishe koa tu dikhibo pari ase. Aru etia tak dunia te sobse fastest age te jai ase vaccine marai laga te koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru etu next ase, last time moi apni ke koishe, apni bi remember thakibo, etu France te para Rafale tu hoile ahi ase India te. Tu yate Rajnath Singh etu defense laga minister para koi ase ki by April 2022 aha sal para tu hoile India logote 17 Rafale nishina thakibo bole ase koa tu dikhibo pare. Apni ki etu khan tu hoile India laga strength, India logote ki saman dangor thaki ase, etu laga knowledge karne janai di ase. Aru etia next ase, report hisab te koa ase ki 1.5 months te para West Bengal te khali 10 lakh applicants etu MGNREGS laga job card nimite apply kurishe kola tu dikhibo pari ase. Moikhan Nagaland te tu apply bi kuri ase na nai najane, moi apni ke bar bar remind kuri ase, apni khan bi jaldi apply kuribi, jobless thake khan. Etu para at least apni ke 100 din laga, alag te tu kunba te 150 hoise hoile bi apni khan tu 100 hi thakibo, moi jane tak 100 din ekla bi apni khan save kuri lebi, poisa pai jabo. Aru etu next ase, etu bishi bishi khobor bhal ekta ase, aru etu laga khobor tu moi bishi khushi pai kena apni ke janai dibole mon ase ki etu center para ekta notun new labour codes tu hoile olaise. Etu laga under te para bishi khobor bhal ekta ahi ase. Etu tu hoile Union Labour Secretary Apurva Chandra para Monday din te koi ase ki etu laga provision para tu hoile yate ekta 48 hour per week, khali apni 48 hours hi etu kam kuribo ek hapta te, etu laga ahibo kola tu dikhibo ase. Yate tahan para koi ase ki employers khan kun para apni ke job di ase, malik khan kobi, malik khan logote tinta option dibo koi ase. Ekta tu ase 4 days hi kam kuribo apni ek hapta te, apni 4 days ek hapta te kam kuribo koile 12 hours per day kam kuribo. Aru apni 5 days ek hapta te kam kuribo koile 10 hours kam kuribo. Aru apni 6 days ek hapta te kam kuribo koile apni etu tu hoile khali 8 hours hi kam kuribo. To etu bishi bhal khobor ase. Etu provision te ahi jaise koile etu tu accept hoi jabo. Unorganized te tu kobo napare hoile bi, bhal etu dangor companies khan tu private te hoile bi etu khan sob hoi jabo. To bishi khobor bhal ase. Aru etu tahan para koa ase ki judi 3 din hi kam kuribole ase koile 3 din tu apni off pabo, aru 4 din kam kuribole ase koile 2 din off pabo, aru 6 din kam kuribole ase koile office ase etu tu ek din hi kam kuribo. To etu bishi bhal khobor ekta tu ahi ase. Ketia para ahi jabo kobo napare hoile bi etu jaldi hi ahibo koa tu dikhibo pari ase. Kun khan job kuri ase aru kuribole ase apni khan sob ke advance para best of luck, bishi khushi pai thakibi. Aru the next ase, etu bi bishi moikhan Naga manu khan karne dangor khushi kotha ekta ase ki Niki Sumi led faction NSCN-K khan para bi agree kuri ase koi ki Naga negotiating groups kuntu NNPGs thaki ase aru etu NSCN-IM thaki ase, etu khan duita ke eke logote bohi na discuss kuribole ready ase koina koishe wala tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Moikhan Naga political issue karne prarthana te modot kuribi, aru etu nishina hi moikhan age te jabole karne ekjon ekjon mili kena etu sob party kun kun ase, etu khan sob ekta mili kena Naga manu khan karne age jabole nimite prarthana te modot kuri thakibole apni khan ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, moi apni ke koi dia nishina, India te class 6 para class 12 tak tu hoile 8 of February 2021 para shuru kuri ase. To etu laga hisab te yate Principal Director of School Education Shahnawaz C para koi ase ki both government aru private laga schools khan para bi India te standard operating procedure, SOP tu hoile follow kuribo lage wala tu dikhi pai ase, sob student para, teacher para, sob para. Aru tai para koa ase ki etu government schools te tu hoile COVID-19 kits tu students khan logote tahan para di ase koa tu dikhi pai ase. Aru etu next ase, koa nishina etu passenger laga train khan bi aste aste para khuli kena ahi ase. Etu North East Frontier Railway khan para aru duita etu train khuli bole ase kola tu dikhi pai ase. Aru etu tu hoile Patna para ahi bole ase koa ase. Yate moi details di ase, apni khan ekla sai lebi hoile bi Dimapur te bi ahi kena jabole ase. Etu karne moi apni ke janai di ase.